Uagunaasiit nualaartorujuuvunga niperimmik malinneruvoq. Primesakka. Kiisami eqqaama. Ja, eqqaama. Tamatta tungujortutalimmik pinnersalerpunga. Uangaasiit tungujortoq aamma. Qallutit siulliutilerpigit? Aa. Aamma qallutit siulliutit. Okay, taakku. Anastasia Brow Wiz atissavara medium brown. Uanga Rimmel London aamma NYX Micro Brow Pencil Brunette. Usi aperisoqaqqikkami allani. Aa. Kingullermik filmiliareerluta suli apeqqutinik nassiussisoqarami. Taakkua pilaassavagut. Kimmernaq Petersen YouTubekkut aperisimasoq: Qatanngutigiit qassiugisik? Kingullermik taakkua eqqaalaarunarpagut. Arfineq-pingasuuvugut ila. Tassami. Ja, arfineq-pingasuuvugut. Qulingiluanngilaq. Ja. Kisianni, ja, anaananiit angajalleqarpugut. Tassami Taava aamma ataatani aamma allamut aneqarpugut aamma. Taava qatanngutikka uanga aamma qatanngutitik arfineq-marluk maani arfineq-pingasunngulerput, taava kisianni katillugit qatanngutigiit isigaluta ja. Kiakkut. Taava misuutinik suna kusanarnerpaava aamma aperisimavoq. Uanga uteqattaarfigisartagara tungujortoq. Kusanarnerpaarpaajuvoq. Misuutinik suna kusanarnerpaava? Naa, misuutinik qalipaat. Naa. Aa, tungujortoq. Taava aamma aperivoq: Filmini suna nuannernerpaava? Nutaaq ersinartoq. Nutaaq filmi Truth or Dare. Taava aappaa immaqa Jurassic World. Takuviuk? Aa, uanga suli takunnginnakku. Atorfimmi isiginnaariarlugu. Personerti. Uanga filmini nuannarinerpaasara assik. Assik. Seriartorujuuvugut. Taava seriartorujuuvugut. American Horror Story isiginnaarparput maani sæson 8 naaqqammivarput. Nuannersorujuuvoq. Taava aamma American Gods aamma nuannersorujuuvoq, sæson 2 maani utaqqivarput. Aappara saqqummernissaa. Taava gyserinik maani isiginnaartorujuuvugut. Ja, kisianni pitsaanerpaamik suli ujarlerpugut. Taanna Hereditary takuniartigu eqqarsarpugut kisianni naluara qaqugu. Ja. Kisianni uteqattaartavaannakkakka arlaannik film baggrundslyderiniarlugit Mean Girls. Aa. Taanna ingerlaterujoorsinnaasarpara isiginnaarlugit. Taava aamma Disney arlaat film. Aa. Soorlu panimma maanna Moanali Frozenillu uteqattaarpai alanngaarsinnaalerpakkit. Koncertitsit. Taava Ane Marie Grim aperisimavoq arlaannik maanna livissamaarpisi. Ilimananngilaq. Immaqa sivitsernerani taamaaleerumaarpunga kisianni maannaagallartumik. Naamik, suli piareersimanngilanga. Kisianni tamakku nuannarisaqaat ingammik Facebookikkut taava Makeup GL-imi livertartut nuannertarpoq isiginnaarlugit. Kisianni nammineq taamaalinissaq eqqarsaatigisanngilara. Uanga allanngortikka misiliisaqartut. Nå, qallutit. Aa. Uanga aamma kingullertigut soorlu naturlinerisut orniginartinnerujuuvoq. Soorlu tukattut. Aa, torrattaa. Taava Anastasia Clear Brow Gel. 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 Hourglass Veil Powder. Translucent. Uanga Rimmel London Stay Matte Powder. Eqqarsartaarpunga uanga misilikkusullugu drag queens, drag makeup. Qaruuneq marluk taamaalillutik. Qalluuliit marluk. Misilikkusullugu. Qalluut supergluerillutik. Kakik. Aani Christiansen, suna nerisassanik mamarinerpaavisiuk? Burger. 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 Immaqa. Uanga nachos. Nachos. Mamakajuit chipsit. Kisianni frugtit mamarisorujuuvoq. Vindruer mamarisorujuuvoq. Uanga jordbær. Hindbærillu. Ja. Apeqqutit tamakku. Kisianni mamalla ilaanngitsoq kingullermik ilanngippoq. Uanga isikka siulliutissakka qalipaat ima. Qalipaat siulleq atugassara Jaclyn Hill paletteminngaanneerpoq Morpheminngaanniit qalipaat Jada. Jada. Jada Thomassen. Usi ima uanga computerimi iMovie downloaderikku. Misilinniarikku. Kanalitaariuk kollaappertalit. Tamakkutut. Qatanngutigiittorsuulluta. Illit qanoq isumaqarfigivisiuk Jaclyn Hill øjenskyggepalettinik saqqummersitseqqittoq Morphe aqqutigalugu? Qanoq isumaqarfigiviuk? Takivik? Sisamat, qalipaatit soorlu ataaseq qulinik tamarmik øjenskyggit tallit. Ataaseq palette 15 dollareqarluni. Akikilluni. 15 dollar qanoq ippa? 95 kroner, 100 kroner oqaannaraanni taannalu. Taava soorlu temaqaasallutik qalipaat soorlu tungujortoq, aappaluttoq, lilla, taanna qorsorpaluttuussaaq, naturali soorlu. Una saqqummersinneranut una Jaclyn Hill qalipaaterpassuit sinneruttut saqqummersinnialeraat. Saqqummersileraat. Taava, ja. Kisianni YouTuber malinnaaseqarpoq tamakkununnga. Illit qanoq isumaqarpit? Uanga pissangarsaarpunga. Kisianni saqqummerniaraluarama ullukkutiga. Aqagu saqqummertussaagaluarpoq kisianni kinguartippaa. Sunaana qalipaat ajorama. Ajortortaqarami. Oqarneratut Jaclyn Hill. Morphe. Kisianni eqqarsaatigigaanni aamma YouTuberpassuit aamma ikattut taama oqarput. Akiminut tulluuttorujuusoq soorlu pitsaallutik akimininngaanniit naleqqiullugu. Taava iluatsinngitallakkaluaruni øjenskygge ataaseq peqqutaavallaarnani akikimmata. Uanga pitaarerusuppara. Qalipaat taannaqqinneq atussavara børsti, qanoruna, dense, qanoq taasarpa? Eqiat. Fluffyuallaannaq. Minngisat. Tungujortoq palette. Sommerferiami suut tamaat? Sumi. Kisianni immaqaannara Islandimut. Taama aatsaat august. Uanga piareerpoq. Børsti mikineq atorlugu. Qorsorpalungajaasattoq Enchanted atissuaq. Sinaani iluani. Taava Anastasia Prism Palette-iminngaanneersoq Sphere atussavara una. Qaammarserngujuk. Immaqa favoritserigunarpara taanna. Atuinnaavingajatta. Kingullermik atorpara filmila. Immaqa concealerilerluni. Concealer! Imaattoq aamma Melt Cosmetic aamma pilerigillattaarput. Ajorpoq. Tada! Ila. Ki. Twerk. Twerk. Mona twerk atilerpaa. Uanga eyeliner toquvoq. Qulaani taanna. Sinaatungaa nueritsissavara. Mascara. Qimeriaasat uanga aqqut. Kiinaarfilerpara. Uanga foundation ulluinnarni atussavara. Aana ulluinnarni atortanngilanga qangali. Uanga qangali atortarpara. Tamanna concealeriliinnartarpunga. Kiinaqaat sinnera piinnarlugu. Uanga concealer. Ina. Napparsimakunnarmik qapuppallai. Wet n Wild Contour Stick atussavara. Contour. Nummer. Taava tikitseruutiginikuusara Beauty Boximi Look Fantasticiminngaanniit, Sleek Makeupiminngaanniit, Face Contour Kit. Misilinniarina. Misilinnikuunngilara. Why is it? Gosh. Gosh. My gosh. Tippingi. Soorlu. Atsani qaqersaaq. Taava Tarteminngaanniit Blush Blish Blush Palette. Una genuine. Taava Soft Glam, una Rustic atussavara. Rustic. Rustic. Taava isima ataanagissavakka Jade aasiit atussavara. Jade. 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 Jade Thomassen. Jade Thomassen. Taava. Uunga uteqqikkuma taanna sphere uteqqiinnassavara taanna qalipaat qeqqanata. Mascara taanna. Kaina keeqarpianngitsoq ullumi. Kisianni. Tulliani nilliasivinnaavoq. Ja, tulliani nilliasivinnaavoq. Anastasia Glow Grip. Atussavara. Og Anastasia Dream Kit. Dream Glow Kit. Una Magic qorsorpalunnerilaarlugu. Anastasia Moonchild Glow Kit atussavara. Lucky Glow una. Læbepomadeqarpunga, mascaraeqqippara, eyelinererlunga qernertumik kingullerni nuuttaqarnili. Læberaluarama piiginnarakku. Læbepomade. Taava highlightera atugara Inner corner highlighti, brow bone highlighti, qingakkut, ja, highlightit tamaat atuppara. Uanga lipippunga. Taava highlight. Taava kiinara Pixi Vitamin Makeup Mist, Wake Up Mist. Pinnersaateqartarsinnaasaa. Ja. Piareerpunga. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani takoqqikkumaarpugut qanoq pinnersarnigut, allaanerippput. Immaqa allaanerivallaaginnakkaluarpoq. Kisianni uanga pinnersarnera allaanerippoq. Likeriuk, subscriberina, kommentererina, arlaat. Ja. Qanoq qanittumik filmiliaqatigeqqikkumaarpugut, sommerferie aallartinnikuuvugut. Takoqqikkumaarpugut. Hej.